Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumil liqah. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga laay limus Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga limu yan raktano, mga riskin yan rakitano, apat sa kaya mga riskin yan rakitano na miyaw sartano nagyang kaya social media sa ditano di kapakambabagaya sa oras. Badi aya pamikiran sa mga riduitan o sagyang kaya adniran sa social media na ipinbinaseran raktano ya mga Muslim o kinasaktan naman muna aya di tano di pa naman namaran na mabaluyaya ipagumpiat tano sa iko mga Muslim ang matatagusan kaya social media. Ang kaya bandingan tano na titoy ako isa ini ko mga pipi bandingan, mashallah. Kagi samsayman to na pada kalalayaman o manusia o di na miya mimbaloy adat o manusia, mimbaloy sifat o manusia nagyang kutwa pagkadaan sa kaniya sa Panginam. Sa isa Tagalog na wala ng pag-asa, nawawala ng pag-asa, pamanadad na inamyan, ha? Nagya sa manay bandingan tanong sa manay. Ayun mga deso, kapkadi sa Panginam ko manusia, anton onon mga raradian, naguanton onon mga sabapian, naguanton onon mga unganian, anton onon. Agi mi aloy tano saging nga na title tano, agi ang kayakap kadir ka sa Panginam na pwede ako di mga pipiya sifat. Nabapira-pira kadaan sa Panginam. Kadaan sa Panginam sa ikulim Allah subhanahu wa ta'ala. Kadaan sa Panginam sa ikuriski Allah subhanahu wa ta'ala. Kadaan sa Panginam sa ikusimbak Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iku kapakap taubat yan. Kadaan sa Panginam sa iku kapiyapin yang kumbal alawsiyan. Kadaan sa Panginam. Langunon kadaan sa Panginam. Kadaan sa Panginam. Kadaan sa Panginam sa iku din yan ikapaganad sa ilmu. Na miya kadakadakal na ino mga di anto na ikibunong tanong sa giyang kapkadirak tanong sa Panginam kanormalanan waswasanan galib kanan o syaitan dinian rakatano di iteroon agianan alagidanan nadid apag-asangaon o di naginan alagidanan agalabak na di din mapiyaw bangay teros kagiya di kan ipangwaswasan o syaitan ang kapkadi sa Panginam. Subhanallah. Ginasamanan ima pembandingan tanong. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialoy niya sa giyang kutwa Quran yan, apad sa giyang kutwa isusugo yan rakitano ang mga urip niyan. Na giyang kutwa kiataroan yan nun, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Pero ang kako mga urip nakan, taon ang mga orip ni pananaluan yan, so mga orip niyan amiyang itabulog ang kuto adiran di kambara dusa. So mga orip niyan amiyang ariribat. So mga orip niyan amiyang adudusa. So mga orip niyan amiyang kasina, amiyang kapamono, nganinsan imiyang galabakyan akadustan, amiyang kapamaninta, amiyang kapamaganta. So mga orip niyan amiyang kasugug sa ikarangit Allah subhanahu wa ta'ala. Sagyang kanan akyadusan yun na ayapiteror kanu Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Di kanup kadai sa Panginam sa ikulimu Allah. Di kanup kadai sa Panginam sa ikulimu Allah. Kana ba kagi miya kang baradusa ka, kana ba kagi miya ka sina ka, kana ba kagi miya ka pamuno ka, kana ba kagi miya ka ndarwaka ka, nabadad nakapakaptubat ka, di. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Mata nasu Allah na iprila yan sulang wa kadustaan. Igira manuto api mangning kaun arila. Igira manuto api taubat kasi iku Allah. Igira manuto mimbelingan kasi iku Allah. Miyan na nangurang kasi iku hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Ngailitan ito. So Allah subhanahu wa ta'ala nasi iku kapkadu sa tanon na ayadin yan raktano di ipananalo na giyang koto ranun. Gagaw limo iyan rakitano. Sa kapakambelingan tanurun gagaw niyan raktano to limo iyan rakitano to. Agyang koto di raktano kakadi isa inam sa iku limo iyan rakitano. Na padsagyang kutwa galbak o syaitan nasusupak niya nagyang kaya qatar Allah subhanahu wa ta'ala sa suguan Allah subhanahu wa ta'ala na ayamang buwa pa naman namaran o syaitan na masupak ka mambuaya. Ano man na ya? Ibarat yan na miyadusa ka na pamulaan ra ka o syaitan sagyang ka na naginawang ka, sagyang ka na napamikiran ka, puso ka, di ka din pakataubat ka, miya pano ka akadustaan. Misina ka, miya mono ka, miya maganta ka, miriba ka, di ka nagipakataubat, dir ka di pamanutulong syaitan na di ka taubat, di ka pakataubat ka, miya pano ka nakadustaan, miya kalad ni kadustaan ka.
Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na ayah kabasan yan raka na di kap kad isa limo. As kamya dusa di kap kad isa limo. Di kap kad isa inam sagyang kota kapril irka wallah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Mata nasu Allah na April ayan nagyang kota kalang-ulang adusa. Naman nagyang kota mi alu sa hadithul qudsi. Aw pamabuka ya mi taling umangka ku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kota miyak kalala akadustaan. Na pakataling umara o pamana aya imbagir ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyang mutam apyan rilayan subhanallah. Enos kana dikap kad isa panginam aska miya dusa. Dikap kad isa beger aska miya dusa. Kana baka gyam miya ka miulug ka sa gyang kutwa kambara dusa malagid sumayto mala na baka dikad isa panginam baka dikad isa beger sa kapakaptubat ka kapakapumulingan ka kapakapselin ka sa betad. Kamadak latawa inu dipselin sa betad ka kaya sa panginam kaya daan sa inam sa ginawan yan ubas kanyan pembaloy amapi ataw ubas kanyan upamana upabanyan kesalin aginawan yan subhanallah na ilidas tanusan Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kataro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya katitayan ko Ibn Abbas amya katitayan ko Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala amata na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisaan sa kanyan ya Rasulullah mal kabair antun atigin imang ala kadustaan ha napadsagyang ko ta inisimbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa wal qunut min rahmatillah nagugyang kutwa kada irka sa inam as ikulimur ka gagawar ka ranon ka o Allah subhanahu wa ta'ala andidin ikada irka sa inam sa iku gagawar ka wallah sa iku limo iyan raka sa iku kapad iyan raka na miya tatap ka sa giyang kutuwa marata abtad na miya ngibaga ka sa mga simbak wallah na mapanggalbak ka sa mga kadustaan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Enos ka na sa iku kababaloyin ka ang Muslim na kailangan din alalayo na ka matatago sa pamikiran ka nagusip ko puso ka as ikulang mapambatad ka ang mga awida akal mga problema o di nanganinsan ipkisugat ka atiuba apun si Allah subhanahu wa ta'ala napakatak na angkas sa ginawang ka asu Allah na malailimo nagugagaw nagukapdi na insyaAllah subhanahu wa ta'ala napakadaan yan kaagyan kanan ang magagdam ka awida akal insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Nah, tigman itu Sufyan bin Uyainah man dhahaba yuqannitu an-nas min rahmatillahi aw yuqannitu nafsahu faqad akhta. Sadna tigyan sa aya ipanulunian sa iku mga tao nagyang kutakap kad ikiran sainam ibarat na sakan na ay panulunakan ra kanu nakap kad irkano sainam map kagiraw ako di kanu nagipte taubat kami nga dudus sa kanu di kanu sasalin sa betad kami nga dudus sa kanu di sa kanu mga kangudaan naginan ni betadiw kami bimbang ano buku dunia gimuta ay panulunakan nang kutakya di irkano sa panginama faqad akhta na sabenar amiribat sabenar amariribat ako amay ka aya panulunakan nagyong kutwa kap kadir kanu sa panginam na pedsa inaman o mga lukstan ko miyaw na unad nataman din iman to nagyong kutwa kabaseran as mga kangudaan na aya panginam o masa mga kangudaan na aya panginam o masa mga kangudaan na aya panginam o masa na kautwa taman sa mga iposiran din nakate amya nga umamya ka umatano sa giyang kai amasa tano mga kangudaan na aya panginam o masa na andes mga kangudaan ugaid na apyapan mailay tano so kadaklang ko mga kangudaan asiran na mabibimban siran so kadaklan on tabita na kanabuot to makangguguna na usabatan umambukya di isa inam di kanabaraktan to pakatulod sabatan umambukya di isa inam sa kapakapsalim bagwiran sa kapaka kakapitiran ko agamiran agam Islam di kapka di isa inam ka insyaallah subhanahu wa ta'ala bang kakatawi na saka kangudaan adi imantay sa manay na padaka kaya sabapan sa kiawi di ko agamo Allah subhanahu wa ta'ala sang kai amasa oman imasa na adan ataw apapagintaw ron nas ka mga day apapagintaw sang kaya masa anton onon ikiugup ka anton onon imapamutad ka anton onon imapamanutul ka sa isalungan amawri away di kap ka di isa panginam di kap ka di isa limo o di na di kap ka di isa panginam sa ikulimo gagawranon Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga tapangyan ragtano sa iku mambabetad tano sa masayman to apyapan ikiapakaragragun o betad tano
Api apan ikya pakasimpit obdad tano. Api apan dad na kedingilan tano akakan tano. O gaid na su Allah subhanahu wa ta'ala. Na di kanyan dan indiray nung kasisan su Allah subhanahu wa ta'ala. Aga pakay agyang kuta katatapangin yan raka. Na kanaban yan raka siksa. Inunta na limu yan raka kaangkan yan masuti sang kutua mga kadusta na ka. Ang kanyan karilay punsang kutua mga kadusta na ka. Din kapakay. O batanop kada isa inam iku gagaw limo wallahu subhanahu wa ta'ala. Di ka pa kayo bakap ka girawa kaya da naguna kisainam sa mga kanguda na ya kami mbaradu sa sirandin miya bimban sirandin kaya da nagun sainam sa giyang kaya mga lagi di manai kal lagi di miya betadiran di nanan ka pa kay asifat umapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala na pananggilan tanawanan pananggilan tanawan pada mga raradai pada mga raradaya agyang kaiya kada irkas sa inam kaya ang kasa inam si iku limu wallah, si iku kapadi wallah, si iku gagak wallah, si iku rila wallah subhanahu wa ta'ala napad ko mga radian agyang kutuwa kababaloy niyan apadaya ko sifat kafir padaya ko sifat kafir lagi dagyang kutakyateroon Allah subhanahu wa ta'ala innahu la yayasu min rawhillahi illa alqawmul kafirun mataan ada atigen apkadaan sa panginam si iku limu wallah inuntabu agyang kutu ang mga tao ang mga kafir. Sabu sa kafir, baka kafir, kenapa? Muslim ka. Na inukap ka di sa panginam. Kailangan adikap ka di sa panginam ka. So Muslim na lalayon din positive agyang ko tadi niyan di kindulun ang Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon din matatagos sa ginawa niyan, pamikiran niyan agyang ko su Allah subhanahu wa ta'ala na miya kapagingaran sa Ar-Rahman, Ar-Rahim, makalimu na masaling gagaw. Ang masisifat yan agyang ko gagaw, nagugyang ko limo, na ditanun pagkadaan sa panginam, tamampan sa su Allah subhanahu wa ta'ala na mapag-ingaran niyan sa mga ingaran niyan, masya Allah. Why? Adin ka pa kay ko Muslim o ba kada isa panginam si ko mga limu wallah subhanahu wa ta'ala api kaya pakaragan ubtad api kaya pakarata ubtad adin ka pa kay ubakap kada isa panginam si ko limu wallah subhanahu wa ta'ala ikadua mga raradaina al-ya'su wal qunutu laysa min sifatil mu'min kenapa ini pad ko mga sifat umapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala inus ka na upamakap kada ika sa panginam kaya ang ka sa panginam si ko din ka di ka paganad sa ilmo kagi da kasi makabul sa Saudi da kasi ma-approve sa Saudi ngayon ka ba ayab adi ka paganad sa ilmo na si sa Saudi na inukap kada isa panginam sa paganad ka sa ilmo madakal akid sa panginam sa ayakid iron sa panginam sa kapaganad yan sa ilmo nakagida sa ma-approve sa Saudi o tito ka paganad ka sa ilmo napakaswa ka sa ilmo asasan ka sa Pilipinas nadikap ka isa panginam sa giyang kutwa ka pa kaswa ka anto na mga digiyang kutwa kasung kasi sa Saudi pagilin suniat ka anto na mga diisung kasi kapaganad sa ilmo anto ka kasung matag sa Saudi ka o kasung matag sa Saudi ka kana ba kapaganad sa ilmo na miya lapis isung kasi ibarat yan nasa kamurit na saka ibarat yan magita na sa malata na ron makasi nga ibarat to ibarat yan nasa ka nalabikan talo puloy idid sa manay na dedin makaw masokoris ka dedin makaw masokoris ka kaya nga sa panginam naded na ya korisa kan miyalok sa una ya miyakalapa sa una sa kalender di na ya pa kaw masokorisa kan inukap ka di sa panginam sikulim Allah subhanahu wa ta'ala dikap ka di sa panginam oy pakadaklang kasupang ningka ko Allah subhanahu wa ta'ala pakadaklang kasuding ka di ka pamangninga ko Allah subhanahu wa ta'ala oy kenapa ayamaan ka pamangninga ko Allah subhanahu wa ta'ala nabati ka da kaya ka di adna kaya ka ugay na pamangnin ka untuk Allah subhanahu wa ta'ala ka ang kanyan ang ka masyap upa ka pangaromar ka ginan dikap ka di sa panginam na miyakato ka o di na sukay nga o di na di ka matain o di na lagi di imanai da galabak ka di ka di sa panginam pamangniya nga ko Allah ya Allah pakatali mo mga sukurisakan agasiap ako niyan sa iko fitna ya Allah kauna ko niyan sa agyang kuta fitna na di ka di sa panginam aska may ibulog agyang kuta ididian o di na da galabakyan o di na da akata idian ka insya Allah subhanahu wa ta'ala na tariman rakaw Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan apang ningka na apya di niyan rakapanteri masangkay adunya na bang kakatawi nasa alungan amori na ayamya pangarumang ka na so mga pipya ko mga mama masya Allah si sa surga na kanaba pan di pakasul sa giyang ko takataro era na kanaba di pakasul sa surga suraga na kanaba ito benar ba di pakasul sa surga suraga okay na yosto niya na suraga na makasul sa surga na ada karuman yan rao
Nah, ikatlo mga raradai na al-ya'su fi su'i adabi ma'allahi subhanahu wa ta'ala. Fihi su'u adabi ma'allahi subhanahu wa ta'ala. Diyan ka iya kadir ka sa Panginam na adna mapapadalam saya amarata akipupantag na kako Allah subhanahu wa ta'ala. Basta kadang ka sa Panginam na marata akipupantag na kako Allah subhanahu wa ta'ala. Ano si makapantag sa iko mga ingaran wallah. Peter wallah subhanahu wa ta'ala. As kaniyan sumakalimon na masaling gagaw. O gaid nas ka na dang kaparati o ba makalimon sa Allah masaling gagaw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dang kaparati Antoni dangon kaparati nakagikid ang kasainam. Sa giyong ko akikalimon ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiyutoy marata akapakindulo na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ading ka matatagos sa ginawang ka, ding ka matatagos sa pamikiran ka. Agiyang ko akala iranon gagaw limo wallah subhanahu wa ta'ala kapya kalipatan ka. Kaya dang ka din sa Panginam si kulimo iyan. Kaya dang ka din sa Panginam si kuranon iyan. Nagina padpan nagyang ko to al-istimrar fi dhunubi wal ma'asi. Basta kad ang sa Panginam si iko rila wallah subhanahu wa ta'ala katiga miya ka lakod ni kadustaan, miya ka pamankaw ako, miya ka sina ko, miya ka pamono ako, miya ka priba ako, miya ka paginom ako, miya ka langon pa makadustaan na langon ra kami timo-timo napkagiro ka di kun betubat ka miya ka lakod ni kadustaan bago di kaya ko Allah di kun betubat naginan na langon na nan waswas o syaitan api apan ikala kay dusa kami yang isa kurpen law balagat dhunubu ka'ana nas sama ati wallah api apan miyang isa kurpen agyang kutu kadustaan kasi sa kapuruan alangita api apan miyang isa kurang kuta kadustaan kasang kuta kapuruan alangita na iprilar kau tu wallahu subhanahu wa ta'ala amay ka pamangnin kaon arila subhanallah iprilar kau tu Allah subhanahu wa ta'ala asara tubat na kaon makambalingan ako Allah subhanahu wa ta'ala sa titu akat kambalingan ka tubat ada amisa sa kumagalabak ka kapanako to si Allah subhanahu wa ta'ala na padpan ang mga rarad agyang ka iya kapkadir ka sa Panginam na sababun fil harmani min rahmatillahi wa maghfirati. Igira kada nga sa Panginam sa iko mga limor ka mga gagawar ka wa Allah subhanahu wa ta'ala na pagkadar ka mambuagyang kutwa kip kalimuon ka Allah subhanahu wa ta'ala nagukaprile niyan ka ino to basta kadang ka sa Panginam kagiteron ka sa ginawang ka kada nagun sa Panginam sa ginawa kan kabaradusa ko di kun betubat kabaradusa ko miya pano ako na dusa na di ka mambuprila no Allah kakagida ka pa mang nisarila na miya kararayag miya karayarayag baka din miya kawatan sa giyong kutwalim wallahu subhanahu wa ta'ala na hugyong uta kaprile niyan kakasabab sa giyong uta kedir ka sa Panginam pwede pa na mga raradaging kapkadir ka sa Panginam na sababun li fasadil qalb kasabab panaya sa kapkabina sa upuso ka kasabab panaya sa kapkabina sa puso ka no di bina sa puso kay miya da agyang kutwa ka pananarig ka ko Allah subhanahu wa ta'ala mimbaloy aso ka pananarig ka na siya bumisusumpat sang kutwa sabab ibarat yan napkagiraw ka ya Allah pakaw maanggan suri sa kan nakida nga sa Panginam ka miya kalapas ka sa kalender miya 30 plus ka din uli na miya 40 ka din na kuris ka tabi tao enogi sambulta ka para ditanop ka serious na sa giyong utakiadir ka sa Panginam giyong utakiadir ka sa Panginam sa iko limo wallahu subhanahu wa ta'ala nakagisa ka na ayaw sa sanaan ka ayaw sa sanaan ka nagusasarigan ka kapaka pangarumang ka na o pangarumang kay fulan di kailangan asupuso ka na mabagar i-connection sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kas kanyan nakamimili kanyan sumapapadalam sa langit nagusumapapadalam sa lupa na tamang kumapkuris ka insyaallah nakamimili kanyan pan mipapaarpan Allah subhanahu wa ta'ala puso o tao mapkuris ka na bang kakatawi natiyawfikan Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu ataw amapkuris ka napiyamula Allah subhanahu wa ta'ala saging utapos utaw pangarumaan ka si fulana na maylay ka mambu mapkuris ka na pangarumaan kanin punok sa mangkanyan Masya Allah na di kanop ka di isa Panginam asakano mga bubayami kakata na miya subabay na
kata namia upama ka margan akapaka pengaro mau mama na mas margan kap ke pamilya o bebay kakagi su bebay nas kanya ni diinggi gilubaan kenabas kanya di diinggi giluba enoy mama kanya di diinggi giluba na su bebay na banyan din mapakatita na o adin mga daya pero maan tawa kada tama sa miya kalapas sa 30 plus lagi dia 40 plus na dad na miya kauma di kap ke isa panginam pamang ni ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sama kau masukuris ka insya Allah subhanahu wa ta'ala na ang kanyan maon sa giyang kanan aka fitna bata di labos sama siman to padsagyan ko ta mga buntal akap kadiar ka sa panginam mga buntal so mga buntal anto na mga buntal akap kadiar ka sa panginam yung ito alias wal kunuto min magfiratillahi lidhunub kadian tano sa panginam sa giyang kuto akaprili eraktan Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kuto akala amiyan dusa tano mialoy tano ya kagi sabab sang kuto akala amiyan dusa tano na kadian tano sa panginam sang kuto akaprili eraktan Allah subhanahu wa ta'ala katawan tano agiyang kuto dusa amiyang galabak tano na upama kapamangnintan warila gi kailangan upama kapamangnintan warila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na insya Allah subhanahu wa ta'ala na perilaan ko Allah subhanahu wa ta'ala okay perilaan ko Allah subhanahu wa ta'ala okay na inos manusia na din kapakay ubab kad isa panginam si kulimu wallah si kurila wallah si kumaap wallah subhanahu wa ta'ala ikadwa na al-ya'su min at-taghyir lil afdal padsagyan kay abunta lakyada ka sa panginam na kiada ang kasapanginam sa giyang kuto kapakap salimbago nga sa betade ibarat na kabay aka masalin ka subetad ka ugi na kiada ang sa panginam ibarat yan nasa ka na tambay ka sa tambay ka na tamani man to na tambay ka ino to agi kiada ang kasapanginam sa kapakap salimbago nga sa betade dad na inam ka sa baka pembaluya murid baka pembaluya student baka pembaluya ustad baka pembaluya engineer baka pembaluya kiada nga sa panginam napade sa mga buntal yan na di ka pa kay ubas ka na sa katambay sa walay na uba ka kad isa panginam di pamangilay ka sa ukit akapaka salimbang uga sa betad kaso kapakap salimbang uga sa betad na kanaba di imi pamimili ko mga tao kanaba di pamimili ko mga tao inunta na siyar kanan miyate mo manusia salinang kasubetad ka arakas apapalad ka ko Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah rizki ako nga ya Allah salinang kasubetad ka ya Allah taufiq ako nga ya Allah lagi di mana na insya Allah subhanahu wa ta'ala nakasalin kasubetad ka o yabtad ka na marata na insya Allah subhanahu wa ta'ala na dikap ka isa panginam saka ayam mambetad ka na mapiya o yabtad ka na titukan kumiyak ka miskin na dikap ka isa panginam sa insyaallah subhanahu wa ta'ala na kasalin o Allah subhanahu wa ta'ala subtad ka na priskiyang kanyan na kanabanan mga mustahil sa iku Allah subhanahu wa ta'ala padpan buntal akap ka diirak tano sa panginam nagyang ko to al-ya'as wal qunutu min zawali syada'idi wa tafrij al-kurub madakla tawa kaadaan sa panginam kiadaan sa panginam sa giyang ko to mga tiuba ay titiuba kiran wallahu subhanahu wa ta'ala igira amiyalay nga amiya kadakal su panyakit o di na miya kadakal su tiuba wallahu subhanahu wa ta'ala na di ka pa kay uba ka gumirawa biyang kita dunia di ka pa kay uba ka girawa miya laga miya binasa miya pulang di ka pa kay kailangan na di tanun kaadaan sa panginam sa insyaallah subhanahu wa ta'ala na ikalimutan bu Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah nagyang kaya virus na kadabu ya sebab sa Allah na makalimu na masaling gagaw na ikalimutan nun yan bu sa gyang kaya mabubetet tano na pakadaan yan bu agyang kaya apanyakit pakadaan yan bu agyang kaya atiuba pakadaan yan bu agyang kaya mga tapangin kita no na padpan abang buntal akap ka diirak tano sa panginam na al-ya'su min nasril islam wa irtifa'id dhulli wal muhanati 'anil muslimin padpan namya kalala karibatan sang kuto akap ka diirak tano sa panginam na pagdaan tano sa panginam uba makaburan taw sa agama tan agama Islam uba maka puro ipangkatan sa agama tan agama Islam uba makatimbaw sa agama tan agama Islam sa masimanto inukap ka di sa panginam bakagi malubaitan o bakagi ari paradutan na kaadaan ka sa panginam dikap ka di sa panginam kaagamanan o Allah subhanahu wa ta'ala aginan i agama at terimaan Allah nawuginan i agama apakadayaman ng Allah nawuginan i agama apakapendatoon Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kay aliwaw alupa na dikap ka di sa panginam
Okay. Mata na asukap kedir ka sa panginam aska ibarat yan aska na mujahid ka na sakyadir ka sa panginam sa kapakaburan tao o agama tao na agama Islam nagyuto din ikyata benar ka. Gitu din ikyata benar ka. Gitu din ikyata benar ka. Mga rido, kakita nga sa panginam. Kailangan na dikap ka sa panginam. Sa mga Muslim, kailangan na ditanong ka sa panginam ay insyaAllah na su Islam na adan masa na ipurubu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutwa pangkatan yan na pembaloy ang mga kabubaan yan agyang kutwa pangkatan o mga rido eh. Uwi na sa masiman to na rumarampis so agama ito na agama Islam sa iko kalulubay niyan na ditanun keadaan sa panginam, ditanun keadaan sa pag-asa sa iko pangaori ang masa insyaAllah subhanahu wa ta'ala badpan akap kedi sa panginam ko tao nagyang ko al-li'as wal qunutu min tawbatil usah wa takhdhilu anil amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar madakalay keadaan sa panginam sagyang ko tuwa kapakaptubat yan aloy tanwanan. Ikadua, keadaan sa panginam sa giyang kutakas sa parian sa marata na kasuguyan sa mapia. Ino to? Keadaan sa panginam. Uban yan isipar so marata na isuguyan sa mapia. Na keadaan sa panginam. Aya sabab yan nakatigin na dibuka sa paran si fulan. Dibuka sugo si fulan. Na awaan siran, ganatan siran, ganakan siran. Di kakip kedi sa panginam. Okay. Tamang basta uyag-uyag ka, bibiyag ka, tamang basta ka na Muslim ka, tamang basta ka na nagagang ka, na separ na kaso, kagagang ka sumapar, na sugun kaso, kagagang ka sumugo. Kenapa kagiyang maesti disiran sa giyang kanan abetadiran akam baradusa ka kuadiyaman ka derwa ka nabatig ka mambu ngene ka kumana par sama marata na ngene ka ko sumugo sa mapia di kapagay ubra ka di sa panginam. Kaya kagdama ko sa ginawa ko na di ko na ko pamat. Nah, tumugalin tanu sagyang uta ukit anto na iyo ukit ang beloy sa katanu ang mga Muslim na always tanu positive sa iko mga limo ranon gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala na ayamala na surilayan anto na ikakabaloy tanu ron paganay apagukitan tanu na al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi maparatiya tanu sa mga ingaran Allah subhanahu wa ta'ala agu sa mga sifat yan. Anto na mga ingaran yan, agu mga sifat yan. Pagsa gito ang mga ingaran yan, agu mga sifat yan, lagyan ko to Ar-Rahman, Ar-Rahim, makalimo na masaling gagaw. Na sagyang mo ta kaya makalimon sa Allah, agu masaling gagaw sa Allah, na sama na ito na adna sifat Allah subhanahu wa ta'ala alimo, agu adna sifat yan agagaw. Na ipangalimutan nun yan, agu kagawan raktano. Na basta maparatiyatan to, na apian to na din ikapakasimpit o bitad na kotos Allah, askan yan na makalimon ang masaling gagaw. Diba? Nah, kailangan maparatiyatan ito pia-pia. Ibarat yan, sakap manamiskin. Saka ada kibtan yan, ar-raziq. Saka ada kibtan yan, mga ngaroma. Ar-raziq, agyan ko to so Allah subhanahu wa ta'ala na pinsang mo mga ingaran yan na paririski. Na sifat yan, agyan mo to priski. Pembagay sa riski. Nadikap ka di sa panginam sa di ako makapangaroma ka kibtang akan kaya din ako sa panginam ama akan dain akan mga lulutakan na pagaguprakan di ka kip ka di sa panginam so Allah subhanahu wa ta'ala na pad sa mga ingaran niya nagyang kuta raziqa ni umri riski pembagay sa riski na bang kakatawin na bigyan ka niyan sa riski pamangniyan ka ko Allah ya Allah riski ako nga anak ko makapangaroma anak ko makabitang anak kan mapangaroma si fulana ako si fulana Masya Allah pero ta fulana patakataw sa paano to na patakay pangaroma no asandegan na padpan katarima tanuron padpan kaka adan ang kuta positive sang kuta pamikiran tanu sang kuta limu Allah subhanahu wa ta'ala si kugaw niyan limu iyan nagyong kuta husnul dhani billah pakapian tanu so kipapantagan tanu si Allah subhanahu wa ta'ala pakapian tanu so kipapantagan tanu si Allah subhanahu wa ta'ala nah kabasta pakapian ka sugi pupantag na ka Allah subhanahu wa ta'ala na insyaAllah subhanahu wa ta'ala na pakapian ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala sugi pupantag niyan ka na imbagay niyan ka agyang kutwa pamanganin ka na insyaAllah na saka ada makapangaraman na makapangaraman o pamakagiti panganinga ko Allah subhanahu wa ta'ala na ikatalo nagyang ta'alluqul qalbi billah wa thiqatu bihi kailangan asupos o kanami ko connection ko Allah subhanahu wa ta'ala
Ano man ay mambuy kapakapangaroh man kaya miyaloks ka din na di gan panambayang. So puso ka na di mi ko connect ko Allah. Kailangan na mi ko connect ko Allah. So pumangnin ka, so lang nga pumangnin ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na add na connection ka ko Allah. Diyan ka iya puso ka na mi papalot ang kuto puso ka sa ikusimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na nan. Mapamulanan ko mga puso tanong. Riba tagi yung utap kadang ka sa panginam, nakakadi sa panginam, okay na dabu asimba nga ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di, okay no tagi yung utap nakakadi sa panginam, okay na sudah simba nga ko Allah subhanahu wa ta'ala. So, simba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na ginanimiyak kalala sabab akip kalimu unrak tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede pa nagyang ko to as-sabru inda huduthil bala. Pagpun sa papakaguprak tanong nagyang ko to as-sabru inda huduthil bala. Makasabar tanong sa gyang ko to kapkaaden o mga tiuba, mga panapang o Allah subhanahu wa ta'ala. Away, kasuka pakasabar na nanawanan to usanan sa gyang ko to kasasarig kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpan, amuri-puri kaluwi tanong sa'yo, nagyang kuto ad-du'a o ma'al iqani bil ijaba. Yung kuto, pumangni ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na tatariman ka sa ginawang ka, yung kuto, pangning ka si ko Allah subhanahu wa ta'ala, na insya'Allah, na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Insya'Allah, na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala, agyang kuto, apangning ka. So, pangning tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, na patbetad. Kapakay asagyan ko to oras na tarimaan niyan rakad ya Allah rilay ako nga kapakay asagyan to oras narilang kanyan kapakay man atalik niyan rakay ya Allah riski ako nga sa cellphone na kapakay adi niyan rakay iman to ibigay agaw na kapakay next month next year na ibigay niyan raka kapakay man asambian niyan raka ya Allah riski ako nga sa motor dagan niyan riski sa motor ang tanin ni riski niyan raka riniski ang kanyan sa truck riniski ang kanya sa truck. O di na, ya Allah na riski ako nga sa mahram, Masya Allah. Riski ako nga sa karoma. Ugid na dagan yan riski sa karoma. Ang tanin ni riski niyan raka. Ay ni riski niyan raka na mga karoma, Masya Allah. Mga lagi danan, mga example nanan. O na o di niyan raka tariman sa gyang ka iya dunia, agyang ko to panganing ka na suka pamangnisik Allah subhanahu wa ta'ala na simba. Na susimba na inshallah na kakanal ka subalas yan sa alungan amauri. Na kailangan ka din agyang kuto abalas yan sa isa alungan amori apya mamangning ka na imbagayar karo Allah subhanahu wa ta'ala apya si itanabukya tagwi sa diyan ka sa balasan ka naroon Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal amapya pangninta adinamya kwa tanong sa aguna sabsalam kus kano sa kapipiya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.